Buenas tardes amigos de YouTube, acá nos muestra mi amigo que tiene un rifle de aire casero, o en la cual vamos a disparar un proyectil que es un plumón que tiene un clavo grande metido y ya no regresa. Vamos a hacer la prueba. Entra hasta acá, vamos hacia afuera. Vamos a disparar al coco. No tan cerca, no tan cerca. Hacia abajo, ya, ya. Ya. Una, dos, tres. Bueno, como pudieron ver, miren, se clavó. Pero lo malo es que solo se puede usar una vez el proyectil porque lo rompe el plumón. Pero en cambio el clavo queda bien clavado. ¡Ay! Miren, ahí está. Aunque esto sí, si disparan a algo en una persona, esto es muy peligroso. Otro video. Gracias. Suscríbete.